Saludos a todos los que nos siguen en esta página. Ahí siempre compartan nuestros videos. Vamos a estar siempre compartiéndole los videitos de los trabajos que hacemos aquí en Norteamérica, los hispanos. Así que esta vez nos han llamado para cambiar una boila. La boila se encuentra en el centro y vamos a pasarla esta vez al garaje, acá adentro. Como pueden ver, ya hemos preparado cierta parte. Así que les vamos a compartir el proceso y les vamos a enseñar dónde se encuentra la boila por aquí. Hemos hecho parte aquí ya de donde vamos a ubicar la boila, y la boila está aquí en el centro de la casa. Como pueden ver, estas son casas viejas que antes les hacían la boila en el centro, ponían todo lo que es la calefacción, la chimenea en el centro de la casa, el cual el señor ya está cansado de ver esto y de recibir esa huella todo el tiempo. Así de que vamos a sacar todo esto, lo vamos a eliminar, vamos a sacar la boila de aquí y la vamos a pasar hacia el garaje. Como pueden ver, aquí tenemos la boila. Vamos a mostrarles, aquí tenemos un fireplace. Este es el fireplace. Aquí dentro de esta chimenea vamos a tratar de eliminar todo esto para que la sala y la cocina quede grande. Y en la esquina tenemos lo que es la boila, lo que vamos a sacar. Y les vamos a compartir parte del proceso de cómo la sacamos y cómo la pasamos hacia allá. Como pueden ver, aquí la tenemos. Tenemos la boila metida en este hoyo. Como pueden ver, aquí está la máquina, la que produce calefacción y el agua caliente para la casa. Así que nada, compartan nuestros videos ahí, denle like, denle a seguir la página para poderles compartir videos en vivo, porque la política de Facebook es que si no tenemos 100 seguidores en adelante, no podemos hacer en vivo. Así que agradecemos su compañía ahí siempre con nosotros y nos vemos enseguida.